Hurian ni Tuhan na hinalonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada roha do pikirata laho tumangin hata ni Tuhan. Martangya kita. Dami ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima na mangaramoti ate-ate roha do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dainang hata ni Tuhan. Nasar tuhita dia palatikion. Dienek mai sian buku poda sian Raja Salomo bidusia. Mamuka mai sian esada maso sa tuaya onom. Asa tapayutiut odo hata ni Tuhan. Nunga di pajongjong hapis tarani jabuna. Jala nunga di dak-dak tiang na batu si pitu-pitui. Nunga dipotongi pinahan na pamwena jala dipapang anggurna. Nunga huhut dipadiri bejana. Nunga disuruh-suruhan na boru-boru. Manggokon jolma di atas butul-butul ni hutai. Manang ise na tobok Roma ibana tusan. Tuganuk na hurangan roha hata na songonon. Roma hamu pangakamuna sian rotiku. Jela inu pamu sian anggur mahu papangi. Tadi ko kamuna maaka nanaing naneang roha. Asa mangulu hamu. Jela ihut-ihut hamu ma dalan hapatason. Ido sahatna. Dihita saluk na kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Parjolus sahali. Donon nami ma tuhita ganuk marsada-sada. Selamat Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ma dihita ganuk marsada-sada. Posorohan nami marhite-hite na tarayahon Hari Kemerdekaan Republik Indonesia di tanggal 17 tahun 2024 tahun. Tubuh do akalas ngiroha, tubuh do aka olop-olop dihita ganuk marsada-sada. Jala porsedo hami amanginang marhite-hite kemerdekaan Republik Indonesia di bagasan taonon lampistardo bangsoton lamalodo kita alay narumikot iko lamatoras do nang haporsyaon ni halak Kristen ikon lam tarida do padbuin haporsyata dihita kadamang do dainang nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Totuhu perhatutu hamido adong do dua rumang ni parngulon ni jolma. Molo adong rumang na dinggan berarti adong rumang na roa. Molo adong rumang ni hasitongan berarti adong rumang na maral tu hasitongan. Molo adong rumang di na marholong roha berarti adong musenang rumang diak kana somarholong ni roha. Jala na taigil sa sitong na. Sudi nang akajol mana porsea. Ikum manguluma di bagasan rumang nadingkan. Dihita kadamang do dainang. Buku poda. Sian Raja Salomo nagabi. Jamitatta dia pala partikenon sada poda taringot tu hapistaran. Taringot tu habisuhon. Naikon auhonoton niya kajol mana porsea. Jala hapistara ni ikon ulahonotta di bagasan nakaparngolotta. Dita kadamang do daina. Diturpu jamitaw dia na parjolo di do disi. Nunga di pajongjong hapistara ni jabuna. Jala nunga di dak-dak tiang na batu si pitu-pitui. Secara sederhana nanang dohonon na marhite-hite hatan ni Tuhanon. Molo akka julma na pistar na bisu ko Bartolomo ni rohani di bata
iko pakyun na do hadirion na. Lahom mangulahon na dingkan. Iko patupaon na do dirina. Lahom mardalan di bagasan sudinang kalomoni rohani di bata. Alai anggo julma na tading yakka hautoon. Omma na mangulon akka hagut-hagut na kaperdakingon. Amsal pada saat ini merupakan amsal hikmat yang jelas membedakan antara orang yang hidup dalam hikmat Allah dengan orang yang hidup di luar hikmat Allah. Alani ditugid do hita ganuk marsada-sada na parjolo sahali marhite-hite jami taon di do o jahanna boloko kamu na mahautoon jala hito kamu na makasit tongan. Bohado aka hautoon na dimaksud ison. Hauton amanginang na martudu-tudu doon tungolu ni jolma narumar di bagasan nakaparanglon na. Hautoon omma jolma naholang na mardosa, naholang na mangototoy, naholang ibarat na mangulu di bagasan hoteli, hosom teak elak do late. Omma jolma kanaoto. Nasa dietong marhite-hite molo imatubo akka hosom di bagasan paranglon na. Gabilam dingga di mana. Maka tidak jarang kita lihat orang sengaja melakukan segala kejahatan. Orang sengaja menindas orang lain. Orang sengaja menjilat. Padahal semuanya itu adalah sebuah kebodohan. Alai ditugi hodo kita. Akka julma nama bolokon haotoon. Jelamang hutun akka hasitongan. Totong ibana padau hodirina sian naso di halam di bata. Jolma nama bolokon haotoon jelamang hutun lima di bata. Totong ibana makaholongi di bata di bagasan akan ngolona. Di hamuna kadamang dodai nang. Adong piga-piga hal na nang sipiopot tasen hatan ni Tuhan na sa tuhi tada para partikenon. Parjolus sahali marhite-hite hatan ni Tuhanon nang didok tuhi taga marsada-sada. Hikmat manang pengertian manang bisuk na siya debata sipak na memerdekakan. Saulat naik. Hikmat atau pengertian na siya debata sipaknya memerdekakan. Dan ini boleh kita lihat di bagasan bisuk ni debata marhite-hite Yesus Kristus. Yesus Kristus do hatarida bisuk ni debata. Roh Yesus Kristus tu portibion sipak na memang paluah jolmai asa sudenang jolma na mardosai maninggalon akka harusonna. Di pajongjong ibana ma akka tiang songonedok ko di bagasan na parjoloon. Di pajongjong ibana tiang batu si pitu-pitu. Artinya dia mempunyai pondasi iman yang benar. Ala nama nada Kristus. Ala ni abang inang. Bisuk na siya debata. Iko ni mabay jon may marulopolop. Iko memerdekaho jon may. Maka apa yang kita peroleh? Ketika kita merayakan 17 Agustus. Maka kita percaya tahapor say do. Naung ima merdeka do kita. Merdeka dada holang imasian. Hakahautoon sa penjajahan di Belanda. Sa penjajahan na tertaban negara tot. Ale merdeka na rumikot. Hita merdeka siya nakadosa. Dang dosa be mga raja kita. Alana dang dosa be mga raja kita. Gabeta pa jongjong ma harajaw ni debata. Marhite iti akahapistara di bagasang ultang marsada-sada. Saulat na yamang inang. Bisuk na siya debata. Iko mabek kita merdeka. Hikmat Allah itu memerdekakan kita. Dan itu jelas-jelas nyata di dalam Yesus Kristus. Napadua damang dina. Bisuk manang akajon manama blokon hautoon jalamang hito ni mahabisu siya debata. Iko totong malon akalas ni rohab. Nah, mula taparon amang inang. Di bagasan ayat na palimahon. Didok do si Roma hamu. Pangakamu na masyan rotiku. Jala inupamu na masyan anggur. Mahu papangi.
tadi ko kamu nama akka na neang roha asa mangulu hamuna. Na paduahon ternyata hikmati manang jolma nama bolokot akka haotoni iko malun akka lasni roha. Gudang doson nari tibu-tibu akka par sikola di jolma. Aliang mabelas ni roha tu akka humalangna. Alai molo bisuk na siat debata manang molo jolma na meninggal akka haotoon jalamang yutan akka dalan ni debata iko mabelas ni roha may mana tu humalangna. Mabalas ni roha di akka keluargana. Mabalas ni roha di tonga-tonga ni rumah tanggana. Mabalas ni roha di akka ulon na sigaro pare. Las ni roha na tapatudu na parjolo sahali ala naong dilihon ni madebata las ni roha nang dihita. Na paduahon las ni roha na tapatudu ikot tarida may marhite-hite akka parangi sigano pare. Napatulu jalan na parpudi salya manginang. Turpo jami taon neng takas madot tuhi tagaduk marsada-sada. Asa tabolokot akka haotoon ni pertibio. Asa unang olo hita mangulan akka ulan narumar di bagasan parngota sigano pare. Alai akka ulaw na dinggan nama bahay las ni roha ikot imana taulahon. Hobar tu hari kemerdekaan Republik Indonesia ikot takasma boto otta. Sudinang jolma nang merdeka marhite-hite debata. Ikot totong may bana tong memerdekakan orang lain. Hikmat Allah. Manang jolma nang mabolokon ak kahaotoon manghitod dalan ni debata. Tarida may di bagasan akka ulaw na maripola mangaleolas ni roha pasangapon debata. Amen martanya kita. Moliate mau pasa ruan nami tuho Tuhan nami. Taruli dohami sen hatam. Paluas ma Tuhan hatamon. Marurak marparbue di bagasan rohan nami ganuk marsada-sada. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamaso-maso hita.